Chwng bini bagwi onek kosto khaikha miya, muikhwtwng rok phallaikha, satungno satung hinyawi chwng aro satung tongkha, hoito chini Jompui bazar, abono chwng norokno tabuk yapharwino, hwnkhe bini bwskango kebo khailiya na. Chwng tabuk GB hospital sok paikha, chwng miya collection khaikha, tabuk chwng oro sok paikha. Patient no to chwng bo nukya kho, masa ma habya hwnkhe bondo hai da. Chwng nai bo maliya, no bo nukliya. Tabuk chwng bini guardian no call khaiwi chwng o bini bagwi collection je thummani, obono chwng yapharwi kwlang sinai. Hello. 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 Boro sayong na? Ha? O, hwnkhe oro sabo tongsa hospital o? Bihik boda tong, bihik, bihik boda tong? Hwnkhe chwng bongni number tak bahai manasa. Chwng hospital sok paijak, ono rang ri phaina khaijak ta. Chwng tabuk GB ta. Boro sa? Ha? O, aro sogwi jabokha. Tamo belai serious da wng jabokha. To, teibo serious wngkha to na. To, chwng tabuk GB o haijak chwng le sai manjaya ba. Tabuk IGM o thangani ta. Ha? Tei sabo le tongnai. Tei sabo. To, miya da tlang. Oh. Oh. Do ako. Hello kuya, ni makhai? Oh, bini number ar kato tong? To, do sala bondo suila. Borok tabuk GB o ya IGM o sei tlang kha pudo. Boro sa. Oh, bwdike sai mankha? Nini ma thaliya hinai nogo da tabo? Oh. Oh, hwnkhe khana gade o je oro tong rwknai rokni number to tong nung yago? Bono nai tongnai rokni number. Ha? Tei abono chwng tabuk GB phaijak oro kwrwi kha bro IGM thangkha po. Hwnkhe chini yago number kwrwi bini babu simi se. Chini do khainai la. Oh, satungma bo. Belai satung ka tini pa. Chwng tabuk IGM o thang tongo, oro GB tonimani oro narwk manliya. IGM o rwi rohorkha ko. Chwng saimani oro hwnwi phaimani. Tabuk chwng IGM o thanglaijak no. Rogi belai serious. Belai satung motung khatini. Chwng tabuk IGM gana sokphaikha. Pagoli teibo satung tongo kha. IGM chomani tongno hospital manjak sinai. Chwng aro kisa bwkhak call khaina nai. Oro. Hello. Hello. Norok boro room o da? Room bisingo da? Toma da ma haba? Hingke norok nang yang tola ongkhorwi phaidi yang gate bwkhak. Emne patient no khe ma manai. To belai do tabuk khe serious da. To nwng ongkho phaila hingke chwng nai phaina. Chwng yang gate gana o do, yang kisa saka o do. Chwng tabuk lift bai kaui thanglai tongo. Soitola sobai kana, sa soitola o thangna se. Uff, belai tongo. Sokpalaijak tabuk hospital. Obono chini patient tabuk tei bwswk chwng bini bagwino miya norokno chwng donation chwng kisa bini bagwino thanglaimani collection belaino serious norok nugwi mankha. Obono chwng bini bagwino kosto khe belai khe thumlaikha. Satung satung hwnyawi obono belai serious norok nugwi mankha bukung twi dajak. Belai bo serious tabuk sisaya kho. Obono belai khairokma singsa nukhung bo sukya. Chwng se nugwi belai tamo khaijak ma tongkha. Hingke norok khe sak tamo kwlai bini? Bini manai. Belai serious na. Ta phano hos phaiya khuna amtwi ma. Hingke puila to GB o sina le. Hingke tabuk IGM o sok phai. IGM o sok phai. Aro koi din rok tong khna? Aro 3 din hai tongo. 3 din. Hingke oro khe miyan simi. Oro khe miyan simi bo tin ba 2 din wngkha ta. Hingke belai kosto wnglai tongo khe na. Hingke bihik song khe phaiya kho da? Bachwi miyano tini rikha bachwi no bobo sak kisa wngkha tong ba. Mano kosto. To, yang khe samung khai chajaknai sina. Palok se bai hwnba ha. Nukhungo kai tei sak tong, bwsarok tong na. Bwsarok bo chikon mang se hwnba. Chikon. Ani kosto to na. Bwrwi mama khe. Ha, bwrwi mama? Pura pori bai kha. Pori kha. Tei abono chwng bini bagwino kisa miya yango thanglaikha, Jompui o. Ang bini bagwi onek kosto khaikha miya, mui khwtwng rok phallaikha, satungno satung hinyawi chwng aro satung tongkha, hoita chini Jompui bazar, abono chwng norokno tabuk yapharwino. Hingke bini bwskango kebo khailiya na. Omo chwng je manma norokno chuba kha ta. Tei, teibo hambai rina hingke chwng a chubanai rok se ma rinai. Borok aswk kha kuar bai chwngno chuba kha. Chubanai rok norok kisa hambai rok ri rok. Hambai chubanai rokno bo belai khe kwrwngni somoyo chuba rimani bagwi. Chini borok rok tei bo hai khe chubai ma kha chwng tei bo chuba kha. Norokno bo. Hambai ya. Belai hambai. Je manma ta. Hingke chwng thansa no do. Belai satung tini bo bondo hai ba. Chwng tabukno hospital o thangwi phaikha. Tei belai belai hambai norokno je yapharnai rokno kaka kaki song kuya manai song. Norok noni kha bai yapharmani bagwi belai hambai. Chwng tabuk patient nai haikha. Norok bo nukha na belai serious patient. Tabuk phano kok rok maya belai serious. Abono belai mood change wng thangkha chini bo. Nugwi tongmaya abo hai condition serious hwnkhe. Abono belai belai teisa hambai ma rio je chubanai rokno. Chini takhuk belai serious. Norok je mansak chubakha abono norokno ang borokni wngwi ba chini channel ni wngwi norokno belai belai hambai tei khulumo. Tei kaisa hambai oro chwng add khlai rikha. Chini kaka khoroksa Monoranjan Debbarma, bo hwnkhe Habildar parani. Assam Rifle khlai tongo bo tabuk Mizoram o posting, bo bo haino 500 taka chwngno online tei chuba hoka. Abono karwi bo tei khoroksa chini takhuk Ononto, bo bo haino bini kha kuphur bai khe bo bo 100 taka chuba hoka. Abono borokno bo chwng specially hambai yapharo chini dophani bagwi ba chini takhuk bukhuk songni bagwi aswk mane kha nangwi chuba hamani borokno belai belai hambai. Jotono no haino hai phung kaham. Tini hinkhe belai kha srang ya chini. Tamo hwnkhe chwng je takhukni bagwi chwng swkang rogo thanglaikha, onek kosto khlailaikha, Jampui Jola bazar rogo. Bini bagwi kisa misa thumlaikha, patient belai serious hwnwi. Mung tamo se wngkha bono? Sarojit. Chini takhuk Sarojit Debbarma, kami hinkhe Dumra Karidok, Hejamara block ni under o ta. Hinkhe chwng miya sarigo khobor mankha. Bo chwng bai kwrwi kha hwnwi ta, bo swngcharno yakarwi thangkha. Abono chwng tabuk bini nogo thangwi tongo kwthwio. Soda swlapno swlapliya saimaya, haiphano chwng try khainai thangnani bagwi. Bayamrok chwng ta phai sok phaijak, chwng aswk bongni bagwi chwng samung khlai tongwi chwng bini bagwi belaino chwngbo try khaikha. Tei tamo khainai, khama jora hinphano chwng norokno ma phunukha. Obo hwnkhe chini takhuk thwinaini bihirok. Ang belai kha khamo tei kha yogo o jorao. Jani jani baba thwiyo hwnkhe bahai ma tong. Borok kha khamjak kokthai kwrwi norok buji sidi. Obo hwnkhe bini logi song. Ang bo video khlaimani khlai maliya, belai muktwi oro. Tei tamo khaijaknai. Nai kaitor. Ani chwraino kwlai ya. Chwraino? Belai tabuk thwinani jora, obo hai wngya kho jora. Abtwi rang ta abono ayang twi ani bo bisi bwkha kubuk tong ta ya. Aw, aw.